Thanatos twmei kaba kinina, tammei twpui lat de. Theihmei twmei latkaeng Bible khou mak ge. RBCC tuang president rui sa e twna nangniw sa ta do. Bible thaymei nunc khou, scholar nunc khou, theihmei twmei latkaeng kaling kiu, ntammei tuang a de. Ntammei. Mi ki tukumhmei tuang ram ntam. Ravguangc le anei ntam puni tuang de. Adam, Eve, tingthay tei tu la rui de, tu ta anei ntam puni. Mei de. Asei hei, theihmei twmei hei, luai the, maan ngam the, mut the, tam the twmei tuang lat rap mak ge. Bible khou thu ntammei twpui lat de. Thow ta ntam nina, reymei khou Ravguangc lat piu mak ge thei, kamei le aniu ntam puni. Tingsaeng zaeng ntam puni. Hei tang khou rui mbaanv tuang panty swna lungmei ganv khou ni, theihmei twmei ramei ram e, nang le nang pum, zanc pum, zai pum tei le khai puni, ntam puni. Asei theihmei tw bam kiu, luaimei rap mak ge, nganvmei rap mak ge, maanmei rap mak ge, kapum le, kabumaeng, ka tingkauh thangc ta kanmei tuang portion tei le, ntamlou du the tuang e. Heikumhpui zaeng khou rui na, ntam kamei guay tei, guang ariu ta nuh khang kachaeng baihna khat sina ge. Poubauhmei Jisu Khrista khatna, kana pou ti he. Khaenglou kan e tu the, mei khaengloumei tei akhang rui ding the. Aphaan ding the. Ata nang rui gulou chak tuang ding the, twna kata laaloumei guayna thu, mi ntammei twmei lat, Thanatos tw bammei Greek lat khou, Hebrew lat khou mut tw bammei tei, thun maan dat lina, ariu dat the, mi kiu, chamdaloumei bam khou tei, mi guayna lungc chak puni the. Kumna sei hei, aniu pang khou, bhodrolok, gentlemen and ladies, Khrista zanc khou thu aniu tuang chana puna, kaniw ganv thumh tei, ariu dat kan the. Ntammei lat tei kaniw khou thun maan dat kan the. Ariu dat kan the. Hei tang khou rui na, reymei ariumei tei Poubauhmei pam tangc kan the. Kaneimei ariu dat nimei ni nai dat di hei, Jisu ta laaloumei paan khou rui na. Ai thay mak ge kaniw Ravguangc. Jisu Khrista ta laalou chak mani, laa chak mani, lungc chak bammei nunc nung ni thay bam khou. Laalou chakmei ganv thumh de tu thu. Reymei ariumei tei Poubauhmei pam ta kan the. Kaneimei ariu dat nimei khat nai dat di hei mi kiu thu. Kaniw rui ganlou duhmei, mata khat, tingkum rescue na chanei piulou duhmei. Ramei tei rekdei ringu piulou duhmei tuang pum rui hang tei, ariu dat puni di hei, second reunion. Mi kiu tabui, Poubauhmei rui na, tengka muanna kei pi nungc. Jisu ta nuh mumei nunc, lwmlou makmei nunc thay la ge, kachin karou bam di chu la ge, tiki, lwmloumei guay thu, kai puding the, kai puding the twna, katuang, katuang tarou khou rui pat dat le ariu puni de. Mi tei rui na second reunion. Kaneimei ariumei the. Ntammei twmei lat hei Ravguangc kahaw mak khe. Kapam khou ngalanc guang ta ngammei twmei kamei rui kahaw pui zaeng khou rui na, ariu dat khang kamei rui chamdalou the mi kiu thu, kana pou Jisu Khrista ta laaloumei kathuicna rui na ariu dat puni. Heikum twpui zaeng khou rui na, ringhmei Ravguangc lat, Second Timothy padeih chanei khou, I have finished the race. Ai lauluang pakluai the. Kata ariu khang, ariu khang, ariu khang twna pak bammei tei ta the. I've got it. Dromos tw e, Greek lat khou. Dromos twmei kaba thu, I have got it. Ai phang the. Lauluang pakmei ganv khou, guang tanglou ni bam tei, guang a ba tang rap twmei nga thu, ai atuang lauluang pakluai the. Mi tuang reward tei akhou nai the. I have finished the race. Gaymei ri ni a daw the. Atuang panty tingkum rek charuk, rek chanei, rek ta, rescue, rek san, rescue na chanei nganvmei lungc khou, ri gaymei tei a daw the. Good fight twmei hei English lat khou, Second Timothy pantu padeih khou hylou bammei hei. Ri sw sw lina, ngam makmei ri tei thu, gaymei ri rap mak khe. Ri adaw adawna ngam the tw tu mi ri tei, simei ri rap mak khe de. Good fight, good war. Gaymei ri twna kaw e, kum ti pi zaeng khou rui na, Timothy khou, Christianmei tuang ri thu ri simei khat si adaw mak ge. Gaymei ri rana Christian adaw bammei ri hei. Nangniw tuang Kuki Naga ri ramhmei thei, Japan ri ramhmei thei, German ri ramhmei thei, France ri thu simei ri khang e. Kazaeng thu ringhmei guay ta daw plap plap lammei ri ding cho. Top rui kap plap lammei ri ding cho. Heikumhmei ri thu simei ri e tiki, gaymei ri thu, thei bammei bumaengc ta tiring damei di ri de. Theihmei ta tiring damei ri khou adow timei thu, Christian tuang ri thu, good fight tuang e. Kabah thaylou mi hei. Good fight. Gaymei ri. Simei ri thu ringhmei ta dawluaimei ri. Gaymei ri thu theihmei ta tiring damei ri. Kum ti bi za khra, good fight. I have fought the good fight. Gaymei ri tei ai dow the. And now I have finished the race. Lauluang pak luai the. I have got it. Dromos. Ai phang the. Phangmei ki tabui cho? Jisu ta ai phang the. Phangmei ki tabui cho? What you have got it? Nang phangmei ki tabui cho? I have got it, salvation. Theological tuang lat khou salvation. Ai ringh bam phang the. Kum ti za ra ai atuang lauluang hei pak luai the. Lauluang pak luai ramei thu taw tabui sw khou tu. Lauluang pak luai ramei thu taw thu, akhang swan chamdalou the. Swan chamdalou the. My reward is ready. The crown of victory, the crown of righteousness. Ravchaptatmei tuang pirun. Khatnina, ringh ngammei tuang pirun akhang chamdalou the. Jisu ta laalou tarey kanmei nunc rui sa e, akhang a ramh mak ge. Kamei guang dat nimei ta rigunna tang khwanna bammei nangniw khang ni di de. Not only to me, but also to all who have longed for his appearing. Kamei rui na guang datmei ta khwanna tarey kanmei nunc tu phang kan the tiki, nangniw bam duhmei, kamei guangmei ta khwanna bammei nangniw khang ni di de twna tarey kanmei rui kadihlou e. Mi ta tei tarimei le kazauh nimei ta kadiloumei tei lwm gayna bammei guayna, ravchaptat chwnna bammei, karingh bam si si ngam phangmei nunc, khatnina Ravguangc latpiuna bammei guay tu, mi tuang ringh ngammei tuang pirun khatni ravchaptatmei tuang pirun tei akhang a ramh mak ge de, nangniw khang ni e twna Second Timothy pandu 4, chanei 8 khou tei, gaymei ri adawmei guayna thu, kasak tuang takma, kasak tuang medal, kasak tuang pirun chamdalou bam the twmei tei tarey kanmei rui kadihlou the. Ai rui lwm e sei, kaniw pum ntamlou duna aram Namchingmei tuang cemetery khou galou duhmei guay tei, reymei tuang ariumei kaniw phang kan the, kaneimei ariu datmei khou tei, Poubauhmei tuang ringh ngammei guay rui na tingkauh muanna kei pui nu. Mphuanmei takuan, Revelation khou zauc ti tu, mphuanmei takuan tei tuang lena, baanchara ching ching le, mbaanv khou lwmloumei na guay ta lang kei datmei ganv khou, akhatnina baanchara azuh rui na tingkauh muan lena kei pui khou tei ariu dat puni the. Mi khang tei chamdana bammei guayna rui ni suaimei ariu puni the twmei latkaeng hei, asei heikumhmei tuang kaman kummei tuang kamung khou hei, hei guayna tei ningtowlou ni e. Asei ningtow taw suakmei twmei khou baihmei ram mak ge. Ariu dat puni di the twmei tini aniu khou lungning khou munlou khou khatnina, kaniw tuang gay taanv talou kanmei tuang, kaniw rui panty gaymei lungloumei khang tei aniu thuanc kumei le kazauhna mi tei ningtow khou, kaniw tuang simei tuang panty tei ningtow bam khang ram mak ge kummei tei, gaymei tuang taanv, gaymei tuang panty tei aniu ningtowna bam khang aniu karam khou twmei, duimei tuang gospel tip hei mei guayna share swlouna, mi rui nganvmei sw kan the. Minute 2 kathumh mathu nai tu kummei, moderator kan silou damei sw kan tho. Amen.